Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, break, su, break. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, like, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Astagfirullah, kagak nyangka gua dia semudah itu diboncengin orang. Udah cukup, Ing, cukup. Kagak tahan gua. Lah, kagak tahan ngapa lu? Sabar, Wer, sabar. Kagak tahan gua, pengen berak. Udah ayo, ikutin lah sampai mana dia perselingkuhannya. Oke, siap bosku. Tuh kan, bener Ing. Kalau kagak selingkuh, ngapain dia mampir ke rumah makan coba? Sabar apa? Siapa tahu dia lapar habis lembur. Yaelah, emang emaknya pada kagak masak apa di rumah? Buset, udah jam segini mah udah habis lah, Wer. Kalau kagak, ya kagak masak emaknya. Lu belain dia apa gua sih, Ing? Bibir maur. Gua cuma nengahin lu doang, biar lu kagak sembrono alias sekarepmu dewe, pakai biau. Kita begini aja nih, nungguin dia kelar makan. Masa dia yang makan, gue yang lapar ya? Udah mesen apaan ke sembari nungguin dia? Yaudah, apaan lu maunya? Martabak, seblak, kue tiaw, nasgor, terus apaan lagi ya? Anon wer, mie gacuan wer. Oke fix, kue pancong sama kopi. Buset ya, tapi boleh juga sih. Buset, ngantri Ing. Untung yang ngantri di depan gua 3 orang. Ya udah gua kasih duit aja, gua suruh beli yang lain. Kak. Wer, jangan biasain wer. Itu contoh yang tidak baik buat rakyat wer. Ya kan, gua belajar dari pemerintah Ing. Ya mau kagak mau, gua praktekin lah di saat lagi urgent. Kak. Wer, Mila udah jalan wer. Ayo buruan Ing, ikutin Ing. Buset ya, kagak jadi ngopi nih berarti kita. Udah ntar di sono kita ngopinya, kalian ke garis kue pancong. Yah, dialah. Yaudah. Buset dah, kayak ngikutin begal, kencang banget naik motor ya. Berisik banget bibir, ketahuan ntar kita. No, Mila no, mau dipegang no tangannya no. Buset, bener-bener songong ini orang ya. Kagak ngargain gue pisan. Awas, Ing. Songong lu. Bang, lepasin bang. Diem lu. Enak banget lu ya kalau didiemin. Rasakan ini. Tebu. Ampun bang, ampun bang. Kagak mampu lu nyari cewek lain ha. Segala cewek gue lumba juga. Rasain ini, rasain itu. Tolong, tolong. Abang Toing, pisahin bang. Yah, udahlah. Susah ini Mil kalau udah begini mah. Nunggu gedek nyamber dulu baru lepas dia. Ketek. Bang, udah bang. Bang Doer, lepasin bang. Wer, udah wer. Dia masih pakai helm itu. Agak sakit emang tangan lu. Dia mau pakai apa kek? Sing penting gajuk terus. Rasain ini, rasain lagi, rasain terus. Tebu. Ampun bang, saya nggak tahu apa-apa bang. Pokoknya sampai besok kagak gue lepas lu. Rasain ini, rasain itu, tebu. Wer, udah wer, kesian wer, anak orang wer. Iya, kata siapa anak presiden. Udah cukup, pulang lu sono. Awas lu, kalau gue lihat batang hidung lu lagi, gue iles lu. Iya bang, ampun bang. Hari ini, detik ini, kita putus. Kesabaran gue udah habis buat lu. Ya ampun bang, semua salah paham bang. Lepasin kagak? Kalau kagak, paling gue banting nih. Buset ya, galak amat bir. Enggak mau. Udah cukup, sampai sini aja Mil. Kesabaran gue lu manfaatin. Enggak bang, abang salah paham. Yah, dialah, kagak bisa berbuat apa-apa dah gue kalau begini mah. Ayo Ing, lu pilih gue apa Mila? Iya wer, ayo. Maaf ya Mila. Pantes ibu kota mau dipindahin. Orang Jakarta mau dikuasain sama anaknya. Kagak bisa lah. Mau dia lawan rakyat. Lawan yang demo aja udah kewalahan dia. Bagian biar tahu rasa MK, Mahkamah Keluarga. Kak, bisa aja lu pala megar. Gara-gara si adik kesiaran sama abangnya ini lah. Terus ngambek dah sama babanya minta jabatan. Bener itu. Daripada abang adik berantem, lah mendingan peraturan keluarga dirubah. Biar rakyat sama MK yang berantem. Iya nggak, Den? Heran gua sama pemerintah. Mau ngagetin rakyat mulu. Kagak tahu kali kalau rakyat jantungnya Indonesia. Ya, coba itu. Mantap juga kata-kata lu, pala gundul. Indonesia tanpa rakyat, mana ada MK, mana ada pemerintah. Lah, siapa yang mau gaji kalau rakyatnya kagak ada? Mantap tenan, Re. Rakyat kok diajak bercanda, dikira orang miskin hiburan semata kali. Ingat, Bung, tanpa kita lu bukan siapa-siapa, lol. Rasanya gue pengen ulti Gatot Kaca aja itu gedung DPRS, dan emang ada gedung DPRS? Adalah gedung Dewan Perwakilan Rejim Sakit. Bisa aja lu malah singa. Kak. Udah yuk, kita nyari makan, mumpung masih break syuting ini. Berangkot. Li, beli somai, Li. Oke siap, Mang. Apaan aja nih isinya? Udah jangan dibahas soal itu, Li. Sakit kuping gua dengernya. Nah lu, bahas apaan, Mang? Pare semua, Li, jangan dicampur ya. Buseng gak? Bener ini, pare semua. Lah, kata siapa lu? Lah, kan Amang yang ngomong tadi. Pare semua, jangan dicampur. Udah biarin, biar keluarga dia semua yang nguasain. Ntar juga kalau kekenyangan perutnya meleduk, Li. Dia, kita lurus, dia bengkok. Kita bengkok, dia lurus. Mang. Gua korek juga nih kupingnya pakai piston kontainer. Lah, kadang-kadang bener juga, Li, omongan lu. Emang begitu, Li. Kalau kagak bisa demo, setidaknya bantu sebarluaskan lewat media, biar yang kagak tahu jadi tahu. Nah. Nih, somai lu, Mang. Buset, kagak disambelin ini, Li. Lah, itu sambal kacang, sambelnya, Mang. Mata lu, masa cireng pakai pare. Jualan somai kagak tahu somai, payah lu, Li. Nih duitnya. Ambil aja, kembaliannya buat lu. Ya ilah, kembalian dari mana sih? Bayarnya aja pas bener goceng. Dia kuping palsu. Nyeduh kopi dulu dah. Dari pagi belum kena kopi nih aing. Bang, beli somainya dong 2. Mang, masuk kam, layanin bentar, Mang. Siap, laksanakan bosku. Waduh, bidadari apa putri kayangan ini ya? Ih, apaan sih, Bang? Somainya, Bang, 2. Somai sama tahunya aja ya. Satunya juga sama. Oke, siap nyonya. Pare doyan pare. Ogah, pahit. Lah, pare di sini mana yang nyiramnya pakai senyum abang biar kagak pahit. Apaan sih, Bang? Gak jelas lu. Udah buruan, Bang. Temen saya udah nungguin itu. Lah, suruh kemarin, Neng, temennya. Emang kagak doyan somai dia? Itu yang satu buat dia, Bang. Oh, ya udah deh, Neng. Nih, Neng, somainya siap santap. Makasih ya, Bang. Sama-sama, Buto. Aduh, udahnya sakitnya. Giliran berantem kagak sakit loh. Giliran diobatin, aduh lu. Namanya juga orang lagi lost kontrolnya. Lagu-laguan lu, segala lost kontrol. Kapan berantemnya nih lu? Tadi malamnya. Berantem sama siapa emang lu? Sama preman. Preman apa tembok? Kok tangan lu pada biru ini? Anunya, premannya masih pakai helmnya. Wer, makan belau lu. Makanya belajar silat lu, biar kagak bonyok berantem. Pakai segala silat dikata. Katra juga kalau ada biar pelajarin. J, gue duluan ya. Iya Lena, hati-hati Beb. Oke. Dasar mafia selangkangan, kali ini kena lo gue foto.